Pak, selama nyoe, selama masa corona lah dikira, ya. Ya. Kiban pendapatan ureuëng droeneuh di toko-toko mu? Menurun. Menurun. Nyang na ramé cit ureuëng peubloe. Ramé ureuëng peubloe. Suasana di kota ini brat sepi. Meunyoe istilah jameun watée masa konflik, mencekam. Suasana di kota ini brat sepi. Meunyoe istilah jameun watée masa konflik, mencekam. Mulai saat nyoe, lam minggu nyoe, brat that menurun. Sekitar 80% menurun ju. Mencekam. Menurun peue? Menurun daripada ureuëng belanja. Biasa na lah lagut meusijuta, ha kan? Jinoe nyoe 80% menurun, berarti 200 hai lagut lam padum uroe nyoe nyang sekian selama masa corona. Ataupun lockdown. Untuk lagée-lagée di kota-kota laén. Adak jeuet talakée bak pemerintahan bék dipeugét lagée di kota-kota luwa. Beuteutap aktivitas ureuëng meukat beulagée biasa. Radia Ishak. Pakon neupeubloe mu, Ma? Oh, peureulée péng. Peureulée péng untuk keadaan. Keadaan dia nyoe, makan. Makan, ah? Sehari. Hana, biasa meukat meukulah nyoe hana meukat. Oh, droeneuh neumeukat meukulah. Jadi selama itôb rumoh kula jinoe hana neumeukat lé rumoh kula. Ya. Berarti pendapatan droeneuh hana? Hana. Semoga berakhir masalah nyoe. Ya. Pak, selama nyoe, selama masa corona lah dikira, ya. Kiban pendapatan ureuëng droeneuh di toko-toko mu? Menurun. Menurun. Nyang na ramé cit ureuëng peubloe. Ramé ureuëng peubloe. Salah saboh jih alasan nyan ureuëng peubloe peue dah masalah nyan, Pak? Ai, maksud jih masyarakat hana péng, dum peue bak laôt hana péng, bagian pertanian hana péng. Hana. Taharap dari masyarakat mandum. Masyarakat hana péng, peubloe mandum. Pengharapan masyarakat nyoe, yum-yum mata masyarakat, pertanian, laôt, beuna yum, beulagot. Bak nyoe gara-gara virus corona, meusapeue lagot, buet tameukat mantong pih hana berjalan. Hana jalan, ha? Ureuëng hana péng.